Kāre tonu ngā kaiwaiata Māori o te motu i te tino arohia. Koia tā Moana Maniapoto, kaiwaiata Māori tautōhito, i te ekenga o te marama whakatairanga i ngā kaiwaiata o Aotearoa ki tōna tau 15. Anei te pūrongo a Kereama Wright. Whakarongo mai rā ki a mātou e te baby. He reo e mōhiotia whānuitia ana e te ao Māori, engari anō te ao Pākehā. He uaua i wētahi wā, arā ōna piki ōna heke. Mō ngā tau e rua ināianei, koia nei te umanga o Rob Ruha, ko te whakapuaki waiata te nuinga he reo Māori. Engari i te rewanga o te marama whakatairanga i ngā kaiwaiata o Aotearoa, ka toko hoki ngā anipā ki ngā waiaro o te rāngai reo irirangi auraki ki ngā waiata Māori. Wētahi kāre Kare pai ki te reo Māori, ā, kia whakatangihia ki runga i ō rātou reo irirangi. He koretake rātou, ā, i mātaku rātou. Kua 15 tau te pakeke o tēnei kaupapa i tēnei tau, engari me uaua e rāngona ai ngā waiata Māori ki ngā reo irirangi Pākehā. I think Māori music has gone forward, New Zealand is still behind us. Kua tipu marika te tini o ngā kaiwaiata reo Māori i ngā tau 25 ka pahemo, engari tē aro ai te rāngai whānui. Hei tā Paul McLaney nō New Zealand Music Month, ehara i te mea kaikiri. It could easily be perceived as racism, but I know a lot of people who work in radio and I know that's not the case. E mea ana a Paul ko te tauhokohoko te take matua, kāore ngā momo waiata taketake e rāngona. Even the people who run those stations would say that, you know, it's generally not great art, it's just, you know, commercial product that, um, that, that, that fits a, a task. Koira hoki a Moana and the Tribe i wehe ai ki tāwāhi. In lots of festivals that we play at, people are singing in French and Arabic and, and in, you know, Spanish, and they love the sound of Māori. They, they don't care about what we're singing about. Ahakoa itiiti noa nei, e mea ana a Rob kua kitea e ia te panonitanga o ngā waiaro o ētahi. Nā te mahi tahi me wērā o ngā tāngata, Ka puta anō hoki ā mātou waiata i roto i ngā reo irirangi auraki nei. Heoi, puta hoki te tono kia kaha hoki tā ngā reo irirangi Māori taunaki i ngā kaiwaiata Māori. Kereama Wright, Te Karere.